میشه به من خوات اینو ابراهام ایتحاق و یعقوب او یه ورخ ات خیالی و צרים ומן הים הגדול עד לבוא הערבה ביבשה הקמים עלינו ניגפים לפניהם הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם ידבר שונאינו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון ויקוים בהם הכתוב כי אדוני